Buenos días amigos, los saluda el Chele Chalateco. Nos encontramos lo que es en la cascada El Limo, ubicada en el municipio de Metapán, departamento de Santa Ana. Como pueden ver, es una belleza amigos, una belleza. Qué lugares mágicos con los que cuenta nuestro bello El Salvador. Nos vemos en un próximo video.